Lŏm kơkuh abih bang ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla, hiam drơi jăn suaih pral, mđĕ yan phiăng, lu tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng, anăk čreh bê, phă pơi, rơngot hning yơh anăk plơi pla ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi rơngot hning ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Anŏ ƀơ̆ng huă rŭng mơ̆ anăk plơi pla ƀôn sang ta. Tơdah nao mơnai pơdih rŭng mơ̆. Tơdah lĕ nao ƀơi hmam dê ăt rŭng mơ̆. Lu tơlơi rơngot, lu tơlơi hning yơh. Lu tơlơi čŏk yơh. Lu tơlơi brŏk yơh. Tơlơi tleh, tơlơi tlan yơh, ayŏng čreh bê ta. Tơlơi mơthơr grăp hrơi mông kơ ayŏng adơi kơ plơi pla ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ta ăt rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Abih Yuan pơrai, abih Yuan krư̆ mơ̆. Tơlơi mơak mơñai, ƀu hmâo tơlơi mơak mơñai. Yuan lĕ hmâo tơlơi rơngai, lĕ tơlơi đaŏ, ƀơi lŏn ala tơpơngơ tơdih. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Kâo ƀuh. Tơlơi đaŏ anŭn hĭ anai. Hmâo yơh, ayŏng adơi mơ̆ng tring ta dih, ñu hmâo đôi ƀan kơyut kơyâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mơit hrơi, ñu mơthơr brơi, lĕ brơi. Ayŏng adơi ƀôn sang ta lu ƀing khul tơpul hĭ anai jơnum gah tơlơi miền Nam Việt Nam anŭn. Ñu lĕ kâo hyu djŏp yơh mơ̆n čô adơi. Bơnai čŏk klŏk yơh. Đa tơlơi đaŏ lŏn anai lŏn anŭn ƀing hmâo krao ƀing ƀôn sang ngă công an abih yơh, anăk mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang ah. Bơnai rai abih yơh, anăk plơi pla ta lĕ djŏp mơ̆ng đưm đă ră hlâo hmâo tơlơi mơtô blang tơlơi hyu ƀut. Mơak mơñai djŏp đưm đă ƀu hmâo ôh, kơ lĕ. Kâo kơ ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh, mơ̆ kơ mơta nanao, brui nanao, mơdah đĭ nanao. Mơ̆ kơ tui, mơ̆ kơ mơthơr đĭ, mơ̆ kơ mơdah đĭ anai. Đa anŭn ƀôn sang anŭn kơ ƀu čang mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm đơ ƀing kơ thâo ƀuh anŭn tơlơi tleh, tơlơi ruă tơnap anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ djŏ, wơ̆t lĕ ƀing lŏn ala anŭn, ƀing kơnuk kơna anŭn kơ thâo yơh, yơh kơmơi kơ anai, kơ ñu mă krư̆ mơ̆ kơ, ñu kơ thâo kơmơi kơ anăk anai kơ anăk čreh bê ƀu yơh. Tơm ñu čang ngă laih anŭn yơh kơ anăk čreh bê ta anai. Ƀing hlơi kơjăp, ƀing hlơi ƀu kơjăp. Ƀing hlơi sĭt, ƀing hlơi ƀu sĭt. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing hlơi thâo krăl kơ ñu pô. Ƀuh yơh. Tơlơi Yuan ngă. Ngă luh tră mlơč mơta yơh. Tơlơi Yuan ngă. Ƀuh, tui ayŏng adơi đa đuaĭ ƀơi Thái, Kampuchia, ƀơi Mi. Yuan tui kơsem djŏp mơta yơh, kơsem hlơi lĕ. Ñu trŭt anăk čreh bê mơ̆. Ƀuh yơh, dăp tưm brơi. Anŭn đơ ƀing hrăm mrâo ƀơi Thái anai. Anŭn kâo ƀu jĕ, kâo ƀu nao ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t anai, wơ̆t lơkơi, ƀing hrăm mrâo. Ƀing hmâo thẻ căn cước ñu găn chip abih laih, kâo ƀuh jih laih. Dua tlâo dơ̆ng ñu hmâo mơnuih ñu rai laih, dăp tưm. Brơi kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta, plơi pla ta, ƀing ta đa rai hlâo laih đa. Ƀing laih anŭn dŏ sui laih đa. Brơi ƀing ta răng. Brơi ƀing ta kơđeng. Tơdah huă sai djam, năm e, năm mă anŏ ta pô, ƀơ̆ng mă anŏ ta pô. Năm hưp ham kơ tơlơi ñu brơi ôh. Ñu lĕ brơi năm thê laih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh mơ̆ đa. Mơ̆ng tơm brơi, kâo ƀuh. Lu mơnuih tui hrơi, kơsem. Lĕ, lu yơh lĕ đa lĕ. Truh bơnai lĕ hrơi mă tơngan kâo. Tơhmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơ klă bơnai ayŏng adơi mơ̆ kơ tơm čô bơnai mơ̆ kơ ƀuh mơ̆. Mơ̆ kơ thâo mơ̆. Lĕ hrơi mă tơngan kâo kơ bơnai. Yă, brơi kơ ƀơi plơi pla kơ ƀôn sang ta. Tơlơi truh bơnai kơ kâo thâo kâo. Ƀôn sang ta plơi pla kâo. Lĕ ƀing đuaĭ kâo, kâo thâo ƀuh kâo. Ƀing arăng čăm ƀing krư̆ kơđăl kâo. Anai kơ arăng dăp tưm brơi lĕ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Anai yơh mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mơtô, mơ̆ kơ mơdah đĭ. Mơ̆ tơlơi mơ̆ kơ mơdah anai ƀing ngă kơnuk kơna, ƀing ngă ƀai anŭn, ƀing ngă sâo Yuan anŭn. Kơ ƀu hmâo gah Yuan ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Samơ̆ Ơi Adai kơ anai yơh, ƀing kơ ƀuh, ƀing kơ thâo, ƀing kơ thâo ƀuh kơ tơlơi Yuan čăm ƀing, ƀing krư̆ kơđăl. Ƀuh mơ̆ ƀing ngă bruă pơsă thơ, ƀing mơdrŏng asah thơ. Ƀuh mơ̆ đuaĭ hă. Ƀing ƀu đaŏ hă. Mơ̆ hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing đaŏ, ƀing arăng čăm ƀing, ƀing arăng krư̆ kơđăl, yơh mơi kơ anai. Tui yơh kâo anai, hrăm ar ñu mă ƀơi abih. Tơm mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ bằng chứng, mơ̆ kơ mơdah đĭ. Ƀuh mơ̆ kâo phát trực tiếp đa ayŏng adơi ƀôn sang. Hră ƀơi lĕ. Hră kâo čŏp lĕ mơ̆ng kâo wĭt anŭn kâo tơm dăl dia kâo ƀơi. Dŏ hĭ sa anŭn. Ƀơi. Kâo đuaĭ anŭn mơ̆ ñu mă, ñu thu. Samơ̆ mơi kơ mơ̆ mơ̆ drơi lăn mơ̆ kơ anŏ. Bơnai ñu mơ̆ mă, đa ƀơi mơkŏn kâo dơr, mai kâo dơr, mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang dŏ hră anŭn. Mơ̆ gơ̆ hmâo bằng chứng, mơ̆ gơ̆ Yuan ngă kơ mơi gơ̆, mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ, mơ̆ gơ̆ mơthơr đĭ. Tơdah mơ̆ gơ̆ hmâo hră, mơ̆ gơ̆ dưi đuaĭ. Đuaĭ anai, anai mơ̆ gơ̆ ngă anŭn lĕ. Đa lĕ đuaĭ čang kơ mdrŏng, mơ̆ gơ̆ đuaĭ mơ̆ čang mdrŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ đuaĭ mơnơ̆ng anai yơh mơ̆ mdrŏng anai. Mơ̆ gơ̆ đuaĭ kơ Yuan mă lŏn ala mơ̆ gơ̆, Yuan čăm piêng ƀing đaŏ mơ̆ gơ̆, krư̆ kơđăl mơ̆ gơ̆, yua kơ mơ̆ gơ̆ đaŏ Ơi Adai. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ mơ̆ gơ̆ ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Yuan lĕ brơi tơlơi rơngai anai ngă anŭn lĕ. Ñu puăi ƀơi anăp dih, arăng ñu lĕ hmâo tơlơi rơngai. Tơl lĕ gơmơi gơ̆ anŭn ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ ƀơi dih rơngai, ñu ngă mơ̆ng tlôn dih, ñu phă pơrai mơtam, ñu pơmkah mơtam, ñu pơčere mơtam. Ñu yơh pơčere, pơnik nak ñu. Brơi kơ ih ĕp kơsem mơ̆n anŭn. Lĕ kơ mơ̆ gơ̆ tuyên truyền kích động lôi kéo chống phá, anŭn mơ̆ chống phá ayŏng adơi ƀôn sang. Ĕp, brơi ĕp kơsem bĕ. Anŭn mơ̆ chống phá anŭn. Mơ̆ mă lŏn Hà Nội hă, mơ̆ mă lŏn Sài Gòn hă. Tơdah mơ̆ nao mă krư̆ Yuan hă, anŭn mơ̆ gơ̆ chống phá yơh anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ ƀing ih mơ̆ lĕ mơ̆ gơ̆ chống phá. Yơh anŭn kâo lĕ anŭn nao yơh. Đơ ƀing ƀôn lan, anŭn Yuan mơdah đĭ, phat đĭ, mơ̆ gơ̆ hmâo abih yơh anŭn. Dŭm video, dŭm anŭn hơdră ñu puăi, tui đăp lĕ pơkăm kŏn. Kâo kâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yơh ƀing mă yut hơi, anŭn mơdah đĭ anŭn, ƀing anŭn mă ƀơ̆p hơi anŭn, ih ƀuh hơi anŭn. Ih ƀuh, ƀuh mơ̆ Yuan lĕ, ƀu hmâo ôh. Tơdang Jrai ta soh mơtam yơh, đĭ pơ ƀă pơ ƀeo mơtam yơh. Ñu đi làm nước này nước kia, chỉ lo làm ăn. Nhưng người ta nhiều người đi nước khác là làm ăn. Ih ƀuh yơh, như thằng anŭn đi mới đây, đi kích động tuyên truyền, nói về Đảng Cộng sản nhà nước, ih ƀuh yơh. Nhà nước Cộng sản gơ̆ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Nhà nước Đêga ta ñu mdjai abih, ñu phă pơrai abih. Ƀing ñu hơi chống phá, ƀing ñu hơi kẻ xâm lược xâm lăng. Ƀing ñu hơi kẻ giết người cướp của, ƀing Cộng sản anai anai. Pơdjai hĭ ƀing met wa khua mduôn ƀing gơ̆ kơhnâo kơhnăk ta. Ñu mơ̆ dŏ ƀơi lŏn ala ta anŭn. Ih ƀuh yơh. Nao pơ anŭn anai ngă lĕ, git gai anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Čăm piêng krư̆ kơđăl. Ih ƀuh yơh. Thu anăk plơi pla ƀôn sang ngă hmam dê, đĭ dih amăng klông lan. Phă keo mơtâo, čroh hnoh thŭng e ta, ih ƀuh yơh. Đưm đă rĕ hlâo dih ih ƀuh, tui lui ƀă brơi ƀăm kă mơkuan taih đơi. Brơi mă kơ tơi keng e pa kơ tŭm lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ană hrơi, ană tŭng, ană driêng. Ƀăng kơphê soh pơ prŏng. Prŏng ta kơphê dơ̆ng. Anŭn trĕ, anŭn trôm. Yuan klin yơh, ayŏng adơi ƀôn sang anai pơrai. Anai phă. Ih ƀuh yơh. Ta čơdrông kâo treo anŭn ăt sĕ mơ̆, čơdrông treo lĕ anŭn ƀôn pôh, ƀôn hiu anŭn. Čuah kơ anŭn lĕ, čuah nhà nước ƀơi anŭn, ih ƀuh yơh. Đưm đă ră hlâo dih. Ih čang sŭk, anŭn ngă msat, tơ ih čang sŭk, ih čang klĕ sang ih. Ih mơ̆ thâo pơ anai sŭk mơ̆, hlơi ƀu hmâo wan, hlơi hmâo pran jua yơh. Tơ Yuan nao anai ngă lĕ. Yuan nao ih sŭk čuah anai kŏng mơ̆. Ih mă boh tâo anai khă mơ̆. Ñu mă tơ yua tơ yak mơtam ñu đĭ dih kông tơnơi mơtam ñu. Ih ƀuh anai čŭk mơtam anai sĭ mơtam đĭ dih mơ̆ hai bánh xe kông lĭ mơtam yơh. Pơ ƀôn sang ih đĭ lăm tak thu mơ̆ đĭ kông nong mă mơ̆. Phak mơ̆. Đa hmâo prăk, đa ƀu hmâo prăk čuh wĭt anŭn lui hlâo kơ ñu yơh. Ih ƀuh tơlơi Yuan ngă. Anăk Jrai ƀai ta. Anai lĕ Yuan ak mơ̆ lĕ. Mơ̆ ih nao wai prăk ƀơi nhà nước tui anŭn. Ih ƀu hmâo anŭn, anai thu lŏn sang ih, thu lŏn hma ih. Ih ƀuh yơh. Ƀing đầu tư dơ̆ng ăt sĕ mơ̆. Ƀu hmâo thun anai anŭn, lĕ đầu tư anŭn, arăng ƀă đầu tư arăng lĕ lâu dài, lâu năm, ngă ƀơ̆ng anŭn nao, anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Dua tlâo dơ̆ng ñu nao, tơdang ñu mpŭ kơ ta mơnuih pô lŏn ala. Ñu đóng thuế. Anai ñu ƀơ̆ng mă ƀôn sang ta dơ̆ng đóng thuế kơ ñu dơ̆ng. Nộp kơ ñu dơ̆ng. Ih ƀuh yơh ñu ngă. Ƀôn sang lĕ yơh ƀuh gah anŭn ƀôn sang đa thâo ƀơi anŭn. Chống đối ñu lĕ, phá rối ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ ƀing ayŏng adơi kơ đa anŭn, kơ puăi tơdang kơ đa kơ đuaĭ anŭn. Phŭn rô yơh, ñu hiu lĕ dơ̆ng, ih ƀuh yơh, hiu pơkil. Lŏn anai lŏn adih yơh, lŏm ta dơ̆ng, ñu hiu lĕ. Ih ƀuh, ñu đa kơ ñu cộng sản, ñu trŭn lŏn ala lŏn hma yơh ta. Anai dăp tơm trem kơnăm hlŏm mơnơ̆ng ta. Đa rơmô kơbao ta. Aseh ta, ih ƀuh kơ brơi nao đưm đă đa hlâo. Aseh ih lu mơ̆. Kơbao ih lu mơ̆. Hĭ anai kơbao dŏ ƀơi ayŏng adơi ƀôn sang. Aseh kơ luč yơh, prăt yơh yơh. Mơ̆ng hlơi ngă anŭn, mơ̆ng Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang, nao pơrai, nao plư, nao plač, nao phă ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta. Ih ƀuh ñu, mơ̆ng Yuan ñu hơi anŭn, hmâo tơlơi djơ̆ đơ sĭt anŭn, ngă mơtam kơ Jrai ta phak mơtam yơh. Mơ̆ng Yuan ñu ta đŭng djơ̆ kơ Jrai ta, lĕ Jrai ta soh sa yơh. Djŏp mơnơ̆ng ta ƀiă sa lĕ sa Jrai ta, kơ lĕ ngă. Jrai ta dơ̆ng đa pơhmâo, pơhmâo mơ̆ đa ƀing ing hơi, ƀing wing hơi. Ƀing anŏ ih trit hơnăn. Pơkơnet mơtam yơh arăng kă brơi. Mă ao Yuan ngă. Pin ao Yuan ao pơhruh mă hơnăn arăng pơtĕo anŭn đôč. Ngă pơƀuh mă mrô đôč. Pin mơ̆ ngă bruă prŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ng kơ mơthơr brơi kơ ƀôn sang ta đuaĭ wĕh, ƀing ngă bruă kơnŏ Yuan ăt mơsĕ mơ̆n, čih mơdơi. Brơi kơ ih thâo ƀuh anŭn hơdră Yuan ngă kơ anăk plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Thun ƀai rai pă dêh lŏn ngiê lĕ mơak lŏn ƀing ih čang nao. Kông dŏ lŏn ala ta anŭn mơ̆n, đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ, ƀôn sang ta, ayŏng adơi ta, plơi pla ta. Ta hơdip mơda tơnăn sui laih, Yuan năm čôt čao tơnăn brơi ih ĕp kơsem anai Yuan, Yuan đar ih, Yuan čôt brơi ih nao ngă kơ ayŏng adơi ih. Ih thâo ih ƀuh yơh, hơdră Yuan dăp dưm brơi ih, dưm prăk, dưm anŭn ñu ngă ñu brơi. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta ƀing lŏn lu bĕ, tơyŭ anŭn, mơ̆ng anai kâo kơkuh.